2017 bisini 1 July salmaribo gosimu rwjakmani GST ni phasing aboni uloi bisini lai thangka tangsalo GST ni bisini pungmani salno palaika Mantri Bokrok Narendra Modi social media ti Mantri Bokrok khwlaikha 140 crore Bharatiya ni thinang rokno kuchugo kareka GST Modi shika GST khlaimani ulo manei rok tabuk belai kheno komkhe mano Mantri Bokrok tebo salnaimung khwlaikha GST ni gosimu rwmani ulo kwrwi borok ti kwchar majani lukurokni bagui kahamno ungkha tangai hinke nangkukmani mani khwnini phasing tax committee weirekha a GST sana thangke Central Board of Indirect Tax and Custom ni churai naikolnai hai GST chalu khlaimani ulni simino nangkukmani mani khwnini dam komi thangkha sana thangke rangthong mantri Nirmala Sitharaman saklaikha GST council ni bagui achuklaimung ongnai phai tongnai August talni kwchar majaro eba talni paithak rogo Bureau Report Kokhara।